Ааспыт үйэ тоҕуһуну сыллара. Саха эстрадата тарбахха баттанар талааннаах ырыһыттарынан биллэрэ. Ол кэмҥэ тыһыынчанан көрөөччүлэри кулууптарга, стадионнарга түмпүт, дьон аймах эдэр ыччатын сүргэлэрин-куттарын туппут, ол саҕанааҕы көлүөнэ сүгүрүйбүт сулустара билиҥҥи кэмҥэ ханна тиийбиттэрин, тугунан дьарыктаналларын бу биэриигэ олортон сорохторун сырдатыахпыт. Ааспыт кэм дуорааннара билиҥҥи кэмҥэ. Бүгүҥҥү биэриигэ Бүтэһик Чоран оскуолатын оҕолорун гимнэрин Быраһай оскуолам ырыа ааптара Николай Андросов. Ол кэмҥэ уонна бүгүн. Оччолорго студия даҕайах, билиҥҥи курдук радиолар суохтар, батсаабынан ырыан таххаммат, интернет суох кэмигэр. Барыта уостан уоска бэриллэн, кассетаттан кассетаҕа уһуллан ырыаларын таххыбыттар. Саха эстрадатын биир кэрэ куоластаах Земфирата Ирина Елизарова. Туох ханна хаһан эрэй? Бастаан Айдараҕа Ирина Елизарова диэн ыҥырыллар буолабыта. Онтон дьоннор өйдөөтүлэр билэ Айдар ылламар чумпурал кими да кими да иинилер. Ити турубут иинилер. Э, мыяламан иинилер ей короче. Ол сыдык. Уонна тоҕуһуону сыллардаах эдэр бандьыыт ырыа ааптара саха эстрадатын биир күлүгээнэ Николай Донской. Мин син биир кыайыаҕым. Критика диэн баар буолуохтаах. Онтон пустой туга да киһини артыыс буоллаххына ким да тугу наадыйбаттар, ол эн хуоххун. Онтон мөҕөр буоллахтан үчүгэй. Или мөҕүөхтээхтэр, или хайыахтаахтар. Тугу да буоллахтан ол артыыс суох. Баар да хуохтар. Оны вообще кине наадыйбаттар. Равнодушие хаамай дьэ артыыска кутталлаах. Тоҕуһун сыл саҥатыгар Николай Андросов диэн эдэр талааннаах ырыаһыт уолаата. Саха ыччатын кэккэтигэр күүстээхтик биллэн барбыта. Кини доҕорун сүтэрбит туруйа, быраһай оскуолам, мин эрэнэр эрэлим уонна да атын ырыалара уостан түспэккэ ылланара. Аһаҕас түннүккэ магнитофон эрийэр лиэнтэтиттэн ыраахха иһиллэрэ. Мин аан бастаан оҕо сылдьаммын наар Бээрийэҕэ иин тиийэммин уһуллар этим ырыаларбын онно тиийэн оҕолору кытары дьарыктанар этим ону көрөр этим Уус Алдан Майаҕаһыгар Бүөккэ Бүтүрүөптээххэ киирэммит уолаттар эмиэ дьарыктанар этибит ыллаан санаа атастаһан убайдары көрөн Онно куоракка оччолорго Кирова 33 Республиканский дом народного творчества диэн баара. Ол онно киирэммин аан бастакы альбоммун онно уһулбутум. Ырыа бөҕөлөөх этим. Онтуйбун бартын устаммын. Үксүн барыта пираттар тархаппыттар. Оннук курдук. Мен онтон туох да барыһы ылбатаҕым. Зато аатым хуолум биллэр буолбута буолуо. Бүтэһик чуорааны тыата. Николай оҕо сааһыттан музыкаҕа сыстаҕас буолан, ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан бастакы матыыптарын доҕотторун хоһоонноругар айан барбыта. Хэттис кылааска эдьиийим гитара аҕыйах аккорду үөрэппитэ. Кини культура культпросвет диэн оччолорго. Онно үөрэнэ сылдьан гитара үөрэммит онно миэхэ үөрэппитэ. Миэхэ үс аккорду үөрэппитэ. Онтон бэйэм оҕолору көрөн улахан уолаттары үтүктэммин элбэх аккорду тутарга үөрэммитим. Доҕорун сүтэрбит туруйа мин таптыырын эрэлим, сырдаах эбэм барахсан, сырдыкка дьулус, Быраһаай оскуола диэн онус 15 класстарга сылдьан хоруйбут ырыаларым буолаллар. Кылааспытыгар үс игирэ Таарыскайдар диэннэр бааллар. Сергей, Алеша, Гриша диэн үс игирэ уолаттары кытта үөрэммитим. Олортон биирдэстэрэ хаамай караллара Григорий Тарскай. Бу ырыам тылларын кини суруйбута. Онтон бэйэн культура колледжыгар үөрэнэ киирбитин да? Онтон оччолорго 90 сыллар хаҕаланыыларыгар да бу биһиги Саха Республиката национальная концепция олоххо киириитигэр биһи саха омуга өрөйөн-чөрөйөн турар кэммит. Ону хайдара бу культура колледжыгар төрүт культура халаата хайдара оччолорго хайдара муода курдук этэ. Хайдара ол ол үөрэххэ киириэхтээхпин диэммин. Оччолорго бэйэм хомустуур ийэм буоламмын хомустуур, тойуктуур игин этим. Кыралаан оһуохай дэтэр этим. Ол иһин хайдара ол салааҕа туттарсан киирбитим. Дьаҕа интэриэһиргиэтим ити. Ону Афанасий Федоров итиллээччитэ буолан. Николай культура колледжын төрүт култуура салаатын бүтэрэн баран, эстрада тыйаатырыгар үлэлии киирбитэ. Ол үлэлиир кэмнэригэр кини Саха сирин араас улуустарын кэрийтэлээн элбэх сырыылаах гастроллары ааспыта. Оччолорго биһиги эдэрдэрбит, семейнэй буола иликпит, ол иһин отор-отор гастролга ыыталлар. Олору бүгүн Өймөкөөнтөн кэллим, биир хоноот Өлүөхүмэ ыыталлар дии курдук. Самолетунан көттө көт, вертолетунан көттө көт. Ол иһин ол, ол гастролларга мен сири дойдуну элбэхтэ көрбүтүм. Биир ый иһигэр биһиги биэһин биэһин чаас көтүүнү, 60 чаас иһин көтүүнү оҥорор. Халгыҥҥа сылдьаҕына. То аэропорт охраналар билэр буолуохтарыгар хотор-хотор көттө задержкалан да задержкалан өйдөөн хаалаллар. Николай Андросов элбэх сольнай концерттары оҥорбута. Олортон биир улахан сольнай тэрээһинэ 2010 сыллаахха эстрадаҕа тахсыбыта 20 сыллаах юбилейдаах концера буолар. Кини ырыаларын саха эстрадатын араас сулустара ыллыы-туойа сылдьаллар. Эрдэ баҕайы туха эстрада таҕыстаҕым дии. Почти 18 саастаахпар мин уже куоракка биллэр көстөр буолбутум. Ол иһин мин бастакы улахан сыанаҕа тахсааһыным 93 сыллаахха таххыбытым. Ол иһин бу сүрбэ сыллаахпын диэн мин 2013 сыллаах оҥорбутум. Бу концерга мин тэҥҥэ алтыспыт, мин ырыаларбын ыллыыр, иин артыыстарбын хомуйаммын. Мин онно как мелодист курдук көстүбүтүм. Икки концерт оҥорбутум. Биир концерт барыта сольнай бэйэм концерим, иккис концерым мин ырыаларбынан эстрада холустар диэбит. Николай Андросов өр кэмҥэ эстрада тыйаатырыгар үлэлээн баран, билигин Надежда уонна Парфений Самсоновтар ааттарынан Хатас орто оскуолатыгар музыка учууталынан үлэлии сылдьар. Сулусууга культурология салаатыгар үөрэммитим, уонна бүтэрбитим. Онно бу дипломунан туһанаммын иккис кылаастан сэттис кылааска ыла. Иккис, үһүс, төрдүс кылаас начальный кылаастарын үөрэтэбин музыкаҕа. Инструменнэргэ ойнотоммун, баҕар аралдьытарым буолуо. Сөбүлүүллэр аҥардас ыллаабаттар, кинилэр элбэх композитордар, художниктар да буоллун, музыка уруогар специальный учебниктарынан үөрэнэбит. Уонна бу коллективное музицирование диэн бу эбии киллэрбиппит. Мин бу кылаас оҕолорун иккис кылааска аһартахтарына ылбытым. Бу кылаас миэхэ экспериментальный класс буолар. Конкурстарга кыттабыт. Ол курдук бэйэбит хатаспытыгар ыллыыр оҕо саас диэн конкурска кыттыбыппыт уонна Дьокуускай куоракка оҕо саас дыбарыһыгар музыка для всех проегынан музицирование уонна корбутунан конкурска кыттан турардаахпыт. Оннук курдук кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Бу кылааһа мин сэттис кылааска улаатыахтарыгар үөрэтиэҕим. Бу экспериментальный класс диэн олорто атын кылаастартан углубленно музыканы үөрэтиэхтээхтэр. Музыкаҕа учууталлыырын таһынан Николай Хатастааҕы оҕо айымньытын дьиэтигэр эбии үөрэхтээһин уһуйааччытынан үлэлиир. Манна кини оҕолору ырыаҕа куоластарын сайыннаран үөрэтэр. Икки сыллааҕыта Ситим диэн оҕолор бөлөхтөрүн тэрийбитэ. Биһиги учууталбыт, салайааччыбыт Андросов Николай Михайлович. Биһи тохсус уонна сон биирис кылаас үөрэнээччилэрибит. Репертуарбытыгар маннык ырыалар бааллар. Харысхалым Кискил Баишев. Николай Андросов, Сырдыка Дьулус баар. Тохтоо, Бүөккэ Бүдүрэ. Санаам барда бар. Виктор Цой, короче, Виктор Цой Кукушка бар. Потом туох группа проверда хача. Биһиги бу артистар, ырыһыттар биһиги дьоҥҥо холобур буолар дьоннор булахпыт. Ол иһин онон туохтаах биһиги туох чиэппитинэн дьон ылыгынан сөп. Онон биһиги ошибканы оҥоруохтаахпыт була. Кини оннук ыллаабыта, кини оннук хаҥарбыта. Оччо биһи эмиэ оннук гынабыт дииллэр. Ол иһин дьоҥҥо тиэрдээччилэр биһиги артистар булахпыт. Ол иһин. Өссө биир аат тоҕуону сыллардаахха саха эстрадатыгар кэрэ нарын куолаһынан киэҥник биллэн, истээччи болҕомтотун тарпыта. Гитара тутуурдаах кыыс сулус буолан күөдьүйэн тахсыбыта. Кини аата Ирина Елизарова буолар. Ол хаана хаамый тусовочное место фонтан булааччы площадь Ленина. Оны бары көрсөһөммүт аны гитарабын кыбынан баран постоянно тулабар тоҕус толор киһи булааччы, ылла да ылла булааччыбыт. Онтон оһуохайдыы барабыт, дискотекалыыбыт. Эдэрдэр буллахпыт киирэн тахсан эми парка дискотека кэнниттэн ол оһуохайдыы барар этибит. Бile ханаатаха хадара ностальживая диэххэ хөп. Оскуоланы бүтэрээт тоҕон икки сыллаахха культура колледжыгар үөрэнэ киирбитим. Эстрадно-цирковое отделение бастакы курска кимиэхэ Сергей Васильевич Расторгуевка цирковойга үөрэммитим. Онтон ыллыкпын аһары баҕарар буоламмын цирковойбун барҕан тураммын вокальное отделение ата эстрадныйгар киирбитим дьонно. Хаамый оччолорго астынарым Дьөгүөрөптөр этилэрэ Екатерина уонна Алексей. Дуораннары билэн истэр этим. Бөкү Бөтүрүптэ оскуоланнаҕа уонна да уонна убайдарым аттатар убайдарым диэхэ земляктарым Толбановтар ол бириэмэҕэ. Онто аадьу биһиги поколение барбыппыт. Это Николай Донской, Андрохов, мин, онтон булаана Павел Семенов Байбал. Чанта аа оннук арыллан ити тоҕон сыллардаахтар биһи кинилэр буолахпытча. Ирина Елизарова ырыаларын тылын, матыыптарын бэйэтэ айар туспа хайысхалаах ырыаһыт. Ол иһин буолуо, атын ааптардар ырыаларын бэйэтигэр сөбө суоҕунан ааҕынар. Бэйэтэ айбыт ырыаларын оҕолорун кэриэтэ сыаналыыр. Дьон сэргэ поклонниктарым, сүгүрүйээччилэрим миэхэ ырыа ыыталлар, хоһоон. Ини бэйэн оҥорон таһааран дьоҥҥо сэргэ тарҕат дииллэр. Дьиҥэр, дьон ырыатын ыллыыр ынырык ыарахан. Мин санаабар оннук. Били бэйэм айар буоламмын дуу, хайдах дуу, ол иһин дьон ырыата ыараханнык киирэр миэхэ биир. А так хайыы сатааччыбын, ыллыы сатааччыбын дьон ырыатын. Бэйэм айбыппын этэргэ дылы иһин бир ыллыырым ордук курдук дьаһаныыбын. А то любой авторга оннук буолуо. Атын эн ыраларгын атын дьон ыллыыр буоллаҕына сорохтор сыыһа-халты ыллыыллар, оннук баар буолааччы. Ата этэргэ дылы ньуччалыы эттэххэ ухо режет буолааччы. Эрээри иһин бир хайыым Эн ыраларгын сөбүлүүр, астынар буоллахтарына киһи үөрэр, конечно. А так ити эдэр дьоммун били айар бириэмэбэр олох гитарабын туппатахпына ынырыктык хайыыр этим. Туох эрэ маннык тиийбэт курдук. Эбэһээт гитарабын тутуохпун наада, эбэһээт туох эрэ тыыммын таһаарыахпын наада диэбит курдук. Ол иһин маннык айар бириэмэм туга эбит. Хаамы пига диэххэ сөп дуу. Ол хаҕана били бастаан били айар буолбуппун кэннэ гитарабын иин ахтарыын түгэннээх буоллахпына ылабын. Аадьа маннык тыһата-тыһата олоробун. Уонна онтукам арыллан ис-иһиттэн маннык киирэн барар. Аккордары туттахпына. Онтон дьэ хайыыбын тыллара уонна интэриэһинэй дьон тыллара мелодията тэбис-тэҥҥэ киирэр. Аны кырдык набросок курдук оҥоробун тылларын. Онтон аадьа олорон эми сүүмэрдээн, хайаан уже көннөрөммүн уже ырыа оҥорон таһаарабын. Ол онно киирэр. Наһаа ол түүннэри ойон туран айбаппын, конечно. Маннык буотах. Отоҕоло иэйии киирбэтэн аһатан күүскүнэн айбат. Күүскүнэн, о, күүскүнэн бесполезно. Оннук онтукан уже туох буоллаайы, хайдар искусственно хоус буолар мээнэ не то буолар. Эбэһээт ырыа ыйыахтаахпын диэн баран гитара тутамар олобоппут. Просто ханнык ханнык эрэ бириэмэ эмискэ ыллыахпын баҕарабын, гитарабын ылабын уонна ыллаабытынан барабын дьанык тыата тыата. Ирина сыанаҕа тахсыыта туспа имиджтаах буолан, дьон сэҥээрбит биһирэбилин тарпыта. Били хаддар пассажка хостуттаҥнаан, инде туттан хаптан инде кудука вроде. Аны Боростуой киһиэхэ дьон быдан түргэнник ылынар быһыылаах уонна холобур бастаан ити студия наата бастаан дьэ оччолорго ити студгородокка сылын аайы наар студия стадия буолар этэ. Онно Толбоновтар миин бастаан таһаарбыттара. Оччолорго пуховик и мода таһаҥа кэлэн эрэр этэ. Оннук иин таҕыстаам гитаралаах. Тымныы игин хоос этэ, тыллаах игин хоос. Чэ, онно кыыс оҕото хаайан бардым, ыллаан бардым. Оччолорго как раз ити холустар иинньэн ыраларбын хаҥа айбыт этим, айбыт бириэмэлэрим. Ити холустар күһүҥҥү алып. Онно ыллаабыппар бастаан Айдаара Ирина Елизарова диэн ыҥыраллар булабата. Онтон булаана дьоннор өйдөөтүлэр бile Айдар ыллаамар чумпураалла кими да кими да иинилэр. Ити турбут иинилэр. Э, мыялааман иинилэр ей короче. Ол оннук курдук. Кинилэр представлениеларыгар холобура туох курдук көсөрүбүн. Нап-нарын саха кыга уһун суохтаах. Онтукан миин көрөн баран да итэҕэйбэттэр. Эс Елизарова маннык буолбатах иинилэр ей короче оннук. Ирина өр кэмҥэ дьон хараҕын далыттан сүтэ сырыппыта. Кини сүгүрүйээччилэрэ сыанаттан симэлийбитин туох хайдаҕын өйдөөбөтөхтөрө. Ата икки тыһыынчаллаахха оҕоломмутум, уол оҕолоохпун, билигин студент. Гупту 16 үөрэнэ сылдьар. Онно оҕолонон иин баран хайдара не до этого было деп. Ханнык эрэ бириэмэ вообще ыллыахпын баҕарбат этим. Так, в узком кругу табаарыстарбар эрэ мээнэх гитаранан спокойно олорон эрэ ыллааччыбыт. Киһи үтэр бириэмэлээх ханна творческий киһи тохтуур творческий кризис дэнэр буолаа дии. Онтукан эн бир хайыыр тохтотаа эрэбит. Аны сорох дьоннор бото өйдөөбөт дьоннор били арыгылаан тохтообут дииллэрин дигэн оннук ботах булай. Хим бир кыралаан хим бир ыллыы иттэр булаам айабым минин булай. Аҕыйах сыллааҕыта продюсер Василий Кривошапкин өҥөтүнэн Ирина бэйэтин биллэрэн сыанаҕа тахсыбыта, сольнай концерын оҥорбута. Кини миигин туура тутан ылан дьэ этэргэ дылы ыллыгын уонна хабаас диэбитэ короче эбээт ыллыгын тахсаҕын бэйэҕин көрдөр. Ча ыллаан иһитинэр иин диир. Ыллаан иһиттэн о куолаһым баар эбит ча маладьыас. Этэрбэтэх эбиккин, наавыгым баар эбит диэн отоннук кини продюсердан дьэ ол бастаан туохха культурнай центрга оҥорбуппут Сергейлаах Сергеевни. Зал автобус толору этэ. Ваша аншлаг, мен просто долгуйаммын. Этэргэ ыныртык долгуйбутум. Хаппалыбырас албытым. Ол да буоллар үчүгэй баайдык аспыта. Сибэкки бөҕөтө, овация бөҕөтө. Киһи оннук овацияны игин улахана киһи ынырык астынар. Как бы стимул курдук болар булайда. Бир ынырык от души хайда арыллаҕын, онно положительная энергияны ылаҕын, положительная энергия берэҕин. Главное, биһи уосаннан артыыстар, ырыаһыттар үлэбиттэн дьоҥҥо наар үөрүүнү, көтүүнү урукку билиҥҥи буолар олохторун иһин бир сабыдыаллыыр буллахпыт кинилэргэ иһин бир кэрэҕэ угуйабыт диэн. Уонна Константин Тимофеев туруоруутунан «Маҥнайгы тапталбар» диэн ырыатыгар клип уһулбута. Оттон дьон бары маннык туох дьаһаныыллар. Ити эн ырыан да дииллэр. Мин ырыам буотах, авторым баччааҥҥа дьэрэ билбэппин. Ити общага олорор эрдэхпитинэ биир кыыс ыллаабыта. Онон кыратык чуть-чуть тылларын иһин уларыппытым диэбит курдук. Оттон оннук маннык туохтарын нюанс туохтарын эбэн биэрбитим. Онтон уже хайдара наар постоянно ыллыыр булбуппут тыла дьон эргэ эн ырыан диэн уже хайдара өйдөбүлгэ киирэ албыттар. А так бэм бионтан тахар ырыалаахпын. Ону бу блин кэлин икки ырыаны оҥоро сылдьабын өссө хаҥарыны. Тан сотору радиата кыга полностью оҥотторон бүттэхпинэ. Вот. Сулустар быстарыгар сылдьан, санаатын төрөбү дойдубун, ол иһин түннүн көтүн түстүн, онно кыайан хаалбаппын. О, сулустар миигин ыҥыраллар, о, сулустар миигин угуйаллар. Сулустар миигин ыҥыраллар, Сулустар миигин угуйаллар. Эн син биир кыайаҕын, үрдүктэн тахсыҕын, эн өйдөп доҕорум, эрэнэбин эйиэхэ. Кини аата тоҕуһун сыллар ортолоругар биллэн барбыта. Туспа суоллаах-иистээх арҕааҥҥы ырыһыттар музыкаларыгар убаммыт, эстрадаҕа аныгы саҥа сүүрээни киллэрбит, хара тирии таҥаһын өрүүтүн ыһыктыбат Николай Донской буолар. Мин санаабар биһи поколениебыт бары Именно ол дискотекаларга оннук музыкалар тыһыллар этэ. Евродиско. Тэтимэ, мелодияларын ачыы киһи сынньанар. Именно били дьон сынньаннын, үөрдүн-көттүн диэн музыка буолла дии. Киһи дуоһуйа сынньанар. Чэпчэки музыка. Бырастыгым бырастыы, анаҥар эмэкэлэн, тугу диэхпин билбэккэбин, турабын. Бу ыллыырын курдук кини киэҥ сыанаҕа тута тахсыбатаҕа. Онно тиийэригэр элбэх сыралара ааспыта. Ыллыахпын наһаа баҕарар этим, урут филармония, саха концерт, филармония диэн этэ. Филармония таһыгар туох баар этэ музыкальный салон чарайыт онно бэйэм күспүнэн киирэммин көрдөһөн администраторда көрдөһөн ыллааччыкпын вот онно ыллыырыттахпына Наталья Спиридоновна Трапезникова көрбүтэ истибитэ ону көрдөспүтэ кини Коля кэлэн баһаста мин уолум свадьбатыгар ыллыгын дуо диэн конечно мин ыллаабытым сүөбэтик аспытым онтон буола кини. Хас эрэ бириэмэ кэнниттэн эрийбитэ Наталья Спиридоновна уонна бастакы мелодист, саха мелодистарын концерыгар кыттаан дудин. Миин кэлэрбит ол концертка. Ол кэнниттэн Евгений Коченков диэн НВК-ҕа үлэлиир аранжировщикка үс ырыаны нууччалыы ырыалары записьтаабытым. Три аккорда диэн передача үс клип оҥорбуппут. Ол кэннэ Николай улахан сыаналарга тахсыталаан, бэйэтин биллэрэн барбыта. Аатырыы маҥнайгы амтанын амсайбыта. Тоҕон түөккэ туохха тиийбитим мин Нерюнгрига Енгра диэн бар дии. Нерюнгрига Енгра диэн бөһүөлэккэ табаһытта бырайдар ыһыттахпына улахан концерт билиппит, артистар элбэх этибит. Онтон илдьибиттэрэ Нерюнгрига гостиница ону кыргыттар батыһан кэлэннэр иномарканы төгүрүйэн тураннар өр баһараан тахсыбатахпыт. Массыына төгүрүйэн турбуттар, манна хачайдыы хачайдыы. Олох Коля, Коля диэн ыһыы-хаһыы бөҕө. Ону уонна били инники толор дьонор соһуйдахтара диэн. Хайа туох буола диэн. Вот, оннук түгэн баар этэ. Ити кэмҥэ Николай хас да альбому утуу-субуу таһартаабыта. Ол сылдьан Владлена Ноговицына диэн эдэр талааннаах кыыстыын билсэр. Программа бэлэмнээри кастинг оҥорбутум, онно үҥкүүтэ ола кэлбиттэрэ, ырыата ола кэлбиттэрэ. Уонна биир табаарыһым биир биир кыыһы илдьэ кэлбитэ. Бу кыыс бу кыыһы көрөрө диэн Лада миэхэ танцевальная группа подтанцовкалаабыта. Онтон аны вечеринкаларга олорон истэр этим, кини бэйэтэ ыллыыр этэ гитараннан. Наша куластаах. Онно демин тоҕон биэскэ уже идея киирбитэ. Сахая диэн проект тэрийбит киһи диэн. Чэпчэки танцевальный стиллээх проега. Аны бана тоҕон биэскэ лайнер ресторан подсобкатыгар Сахая бастакы Мин эн мин улум диэн альбому записьтаабыппыт. Николай Донской ырыаһыт эрэ буолбакка, эдэр ыллыыр саҥа талааннары кынаттаан, үрдүк чыпчаалга таһаартыыр продюсер быһыытынан эмиэ биллэр. 1999-ка Саха Стар диэн продюсерскай киин аспыппыт. Аспытым. Ол онно кастинг оҥорбуппут. Алмаз, Үрүн Уолан, Алексей Потапов диэн оҕолору булбуппут. Тоҕон аҕаска клуб Островского үлээбитим. Онно арай зал залга уот суох этэ. Ону ол зал таһынан ааһан иһэн мин арай туора ырыаны иһиттим, еще ырыаны иһиттим. Гитаранан кимэр оонньуу олорор эбит, ыллыы олорор эбит. Уот холбоон көрбүппэр буолана муннукка биир эдэр уол олорор этэ, гитаралаах. Ончугаһаммын чугаһааммын билсиспитим. Алексей Потаповпын диэбитэ. Онно бу оҕо саастын хаҕа айбыт ырыабын репетиция олоробун диэбитэ. Үчүгэй баары диэн испэр наһаа үчүгэй ырыабыттан аатым онно уонна хассын же баран записьтаныахпыт диэбитим уонна хассын же оҕо саастын ырыаны записьтаабыппыт. Алексей Потаповы Үрүн Улан диэн группаҕа кэлэрбиппит. Георгий Белоусов баар этэ Үрүн Улан диэн группаҕа. Кэлин буолан Лана Малагины кытта үлэлээбитим. Киниэхэ дьикти түн диэн ырыаны бэлэхтээбитим. Дуэттаабыппыт. Саха Старга элбэх киһи дьарыктаммыта. Онтон эн Баасканы билэҕин? Билэрбит курдук Николай Донской сорох клиптэрин эмиэ бэйэтэ туруортаабыта. Ол курдук кини бэйэтин ырыатыгар хас да клип уһулбута. Оператор буолбут билсиһиммин идея кэлбитэ дьикти түүн диэн ырыаҕа дьикти түүн диэн ырыабар клип оҥорбут киһи диэн. Александр Свирин диэн оператор сөбүлэспитэ, давай, только мин уставын, эн баны сценарийын, режиссуратын бэйэн хайа диэн. Дьикти түүҥҥэ сценарийын хуруйбутум, уонна режиссердаабытым. Ол кэнниттэн уже мин Клип устар эйгэҕэ киирдэҕим дии. Онтон Быраһаай диэн ырыабар клип устубутум. МС Петродин ол көмөлөспүтэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ Николай ырааҕы көрөн эйгэтэ кэҥээн, киинэ туруоруутугар режиссер оруолугар холонор. Ол курдук кини бэйэтэ хамаанда тэринэн киинэ уһуларга тэринэр. Али маннык экстрасенс кыыс туһунан ясновидящий кыыс туһунан киинэ оҥорбут киһи диэн. Марияны кытта Марияны кытта эмиэ көрүстүм онно кини олоҕуттан кэпсээбитин тириэни случайдары ну ол үс случайы ол сценарийба киллэриммин сырдык күүстэн киинэни таһаарбыппыт. Онтон эмиэ иккис идея киирдээни. Сулус диэн киинэ да? Ага, он же команда практически, он Сулус диэн киинэ молодежная комедия оҕоратаатым, конечно, комедияны оҕорон ыныгырахан эбит. Спонсордыах буолактаах дьоннор хорохто откастаммыттара, ол иһин ыарахан моменттар бааллар этэ. Но ол да буола киинэни таһаарбыппыт. Потом билигин көрдөххүнэ элбэх киһи көрбүт дискалы дискалы ылбыттар уонна ютубка көрдөххүнэ биэн 5 тыһыынча киһи көрбүт. Түмэн абар кэмсимэппин олох. Арыс туотаан буолар дьэ кэмсинэм этэ. Бу киинэн тоҕус туотахпын ону мин да, конечно, критика наһаа элбэх, ону мин ону улаханнык кыһыллыбаппын, наоборот. Но мин өйдөтөөн мин все-таки миэхэ бу олохпор маннык баар этэ. Мин олоҕум историятыгар оннук баар. Билигин Николай инникигэ былаана проега киэн. Ол курдук урукку биллэр ырыатыгар саҥа клип уһулан, дьон киэҥ болҕомтотугар таһаарар былааннаах. Бу суолга эрэлден саҥа проегым. Суолга эрэлден ырыны ылаабытым олох ыраатта, уже уонтан тахха буолла. Өмөкөнтөн сылдьар хомойуох иһин бу олохтон барбыта Андрей Громов Агди диэн мелодист ырыатыгар клип уста делают. Мин санаабар бу ырыа олох мин санаабар бу ырыаҕа эрэл темата олоххо эрэл баар диэн барыта үчүгэй буолуо диэн өс хоһоонноох ырыа. Николай Донской кытта мин үлэлээбитим ыраатта. Урут сырдык күүстэн киинэтигэр эмиэ кыратык уһулунан буттаахпын. Уонна биир клипка эмиэ уһулла сылдьыбытым кыратык. Уонна Сулус диэн киинэтигэр эмиэ озвучкалаабытым. Билигин бу клип устарбытыгар урут бииргэ үлэлээбит буоламмыт билигин үлэлииргэ судургу соҕус. Бу курдук эттэххэ, биһиги бүгүн кэпсээн аһарбыт геройдарбыт тус-туспа дьылҕалаах, тус-туспа хайысха ырыалардаах, хас биирдиилэрэ туспа сүгүрүйээччилэрдээх, истээччилэрдээх айылҕаттан айдарыылаах артыыс ырыаһыттар буолаллар. Кинилэри биир түмэр. Ол ырыаҕа бэриниилэрэ, ырыа айыылара, эн биһи көрөөччүлэргэ дьоҥҥо тапталлара буолар. Бириэмэ баран иһэр туох Холоро биһиги сөбүлээбит ырыаһыппытын баҕар билиҥҥи аныгы ыччат холоро мин оҕом сэҥээриэ суоҕа диye холура. Холоро эн эдэр оҕону баҕар эн эмиэ сэҥээриэн суоҕа диэбит. Бу билиҥҥи ырыаһыттар мөлтөхтөр диэн этиэхпин баҕарбаппын. Урукку ырыаһыттар барыта үчүгэйдэр этэ диэн этиэхпин баҕарбаппын. Билигин ырыаһыт наһаа элбээтэ. Билигин наһаа элбэх конкурстар, наһаа элбэх эдэр талааннары арыйар. Фестиваллар, им баҕата бааллар. Ким киһи хайдах баара тахсыан сөп. Билигин тахсарга чэпчэки дии саныыбын. Ол иһин баҕар элбэхтэрэ буолуо. Бүтүн биһи бэйэбит хара хара көлөһөммүтүнэн үлэлээн таҕыстахпыт. Бэйэбитин баарбытын биллэрэн, норуокка сөбүлэтэн маннык ырыалары. Оттон кинилэр эмиэ оннук эмиэ эмиэ оннук үлэлииллэр буллаайа. Онон норуот бэйэтэ билэр дии саныыбын. Самый мечта этэргэлы кыдьык. Дьэ туттуохпун баҕарабын, это, конечно, финансовое затруднение билигин хас биирдии хабар хим бир. Бэм дьаһана дьиэ туттан чөк баайа уһайбалынан дьиэ туттан оҕурутунан иин дьарыктаныахпын баҕарабын. Уже билин ажа хас ылан иһэр булай. Инникигин ханыыр була. Этэҥэ уллана ата аҕыйах сылынан эбэ эйигин буолуом де. Ол туһунан толкуйдуубун. Эм бир более приземленный хос киһи буолаан. Ырыабын хоох, хаһаннан бырахпаппын. Ону мен дьоҥҥо баҕарабын, баһаалыста дьоллоох буолун. Кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Үлэлээн-хамсаан, сүүрүн-көтүн, дьоллоох буолун. Онтон биһиги баҕарыа этибит, таптыыр сүгүрүйэр ырыһыттарбытыгар өссө даҕаны саҥа ырыалары айан, истээччилэри үөрдэн ыллыы туруохтарын. Өссө даҕаны саҥа эдэр талааннары кынаттыы турдуннар диэн кэс тылбытын этэбит. Харын тапталы тэпсэн кэбистин Эн мин дууһабар өссө ылдьаҕын Олоҕум кымаан төннүйэн миэхэ Эйигин мин күүтэбин Эйигин мин саныбын О кэлиий